Það, þú veist allan að Sölvi í bakinu á þér. Besti samir í landsliðinu, það Gunnlaugur Vignir. Það nefnilega margir sem halda þessu brandarakattanir. Rúrik og Aron, þeir halda þessu mjög fundir. En svona lúmskasti eiginlega, svo sem ekki núna, en það Arnór Smára. Hann gríðarlega lúmskur. Það Jóhann Berg. Ég verð að segja Aron Einar eftir að mætti í karatbuxum og karathettupeysu hérna í síðustu landsliði. Það hættur hann aldrei gangi karat 15 ára, þannig að hann verður aðeins að vera að rífa sig upp. Ég myndi kjósa Arnór Sveinn Aðalsteinsson, þannig að hann bara með allt á hreinu. Hvern myndi ég hafa með mér eyði eyði? Ég prófaði, ég fór í sumarfrí með félag mínum á eyði eyði, Rúrik Gíslasinni. Það var bara fínt, ég myndi að taka bara með mér. Það ég veit ekki hvort Aron eða Rúrik elski að vera. En svona lúmskasti sem elskar að Jói, hann allan daginn, ég með honum upp að herbyggi sko, það hann alltaf sko að viðtölum við sjálfan sig aftur og aftur sko, það lítur á Jóhann. Það hver mest uppáhaldi? Það Gylfi Þór Sigurðsson. Það klárt.